Oh yeah, nimezere yuko umeze neza. Uno munsi naje nimwe mu nkuru abantu benshi kenshi mukunda kwirengagiza. Ushobora kumbaza rero niki? Ebana nkuko ubibona, Natacha Burundi, Natacha Ngendabanka, la namba, la bosi, la bamba. Watu wengine wanapenda kusema Sule unapenda kuongea. Reka uno munsi ndakubwire ico utari wowe kuri Natacha Burundi. Ati Buja Flava ugiye kuraba abantu, ugiye kuraba abaririmbyi, ugiye kuraba entertainment, ilevre iratera imbere, iriko iratera imbere. Ariko naho itera imbere umenye yuko hari abaririmbyi bobo babandanye basubira inyuma. Natacha n'umuririmvyikazi biko biragaragara kandi vyema bigaragara yuko ari umuririmbyi ari kuri top, ari umuririmbyi azwi mu karere ka EAC canke mu karere ka Afrika ndetse muri Afrika ugereranije n'abandi baririmbyi bacu ba Buja Flava. Aho rero tutangura kumbaza Sule, we ni bitu gani? Ya. Hari abaririmbyi mu Burundi bakora neza mugabo bakora umuziki wo mu Burundi. Hari n'abaririmbyi bakora neza mugabo bakora umuziki international, bakora umuziki wo hanze y'igihugu. Nagomba no munsi ndakubwire yuko nimba utaruza amakuru, menya rero amakuru yuko Natacha Burundi niwe muririmvyikazi wo mu gihugu cy'u Burundi, asanzwe ari mu gihugu cy'u Burundi ariko akora umuziki wiwe wo hanze y'igihugu. Atarafisa amafaranga. Babandi baronka ama views miliyoni 5 bayatwara he? Babandi baronka ama views miliyoni 3. Babandi bahagaze neza amafaranga yabo bayatwara he? Warubizi ko ari wo muririmbyi amaze gusohora indirimbo, amaze gukorana indirimbo n'abaririmbyi benshi bo hanze y'igihugu. Ilevre ugiye kuraba uno munsi abaririmbyi benshi bariko barikazanura mu kuja gukorera mu gihugu cy'u Rwanda. Natacha ntarigera akorana n'umuririmbyi n'umwe wo mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko reka ndaguhe palmarès ya Natacha, hanyuma nawe uzacumbwira yuko Sule uvugishije ukuri. Kandi mumenye yuko niwo muririmbyi mu Burundi afise udushimwe twinshi two hanze y'igihugu. Babandi bati twebwe turabakingi. Ubukingi bwanyu tubonera he? Natacha niwe muririmbyi amaze gukorana wo mu Burundi, amaze gukorana n'umuririmbyi akomeye mu gihugu ca Congo, Fally Ipupa. Yarakoranye na Fally Ipupa indirimbo yitwa Duga. Urabizi neza ko niyo ndirimbo yatumye Natacha amenyekana cyane muri Afrika. Duga ari kumwe na Fally Ipupa. Ninde mu Burundi arakorana na Fally Ipupa? Nani ataweza? Natacha amaze gukorana n'abaririmbyi benshi bo mu gihugu ca Tanzania. Yarakoranye n'umugwi ya Moto Band indirimbo Unaniogopa. Indirimbo bizi ko yakoze neza mu gihugu ca Tanzania. Kata ukubali. Natacha kandi amaze gukorana n'umuririmbyi Banana Zoro indirimbo Tungane. Natacha kandi amaze gukorana n'umuririmbyi mu gihugu ca Kenya Calligraphy Johnson indirimbo Yote. Indirimbo muri Kenya gushikubu ivuzwa mu maradio n'amateleviziyo, yerekanwa bigaca bigacika. Nawe gumuvuga ngo nitwe tumeze neza. Ntaco. Natacha mu gihugu ca Kenya yarakoranye n'umwigeme Femi One indirimbo Shikisha, uravyibuka? Natacha aheruka gukorana indirimbo n'umuririmbyi mu gihugu ca Tanzania Java Akanyuma, indirimbo iri ku rwego, indirimbo ivuzwa n'amateleviziyo mpuzamakungu. Nawe gumuvuga ngo afise amafaranga. None wewe ayiwe afise uyatwara he? Natacha amaze gukorana n'umuririmbyi Barnaba indirimbo Jigi. Indirimbo Barnaba yaje bayikorera mu gihugu cy'u Burundi, bafatira amasanamu mu gihugu cy'u Burundi. Wona semaje? Nambie sasa. Babandi bavuga ati ngo nitwe tumeze neza. Wowe umeze neza musaza?
La collab ukoze ngira ntijabuka no muri Congo ntaco. Natacha amaze gukorana indirimbo n'umugandakazi Sheba wangu. Natacha amaze gukorana kandi indirimbo na Think Femikali, indirimbo unaionaje. Unasemaje? Uravyumva yuko niwo muririmvyikazi cyane niwo muririmvyi afise collab nyinshi akorera hanze y'igihugu. Ilevre twamubonye mu brother wacu Big Fizzo aguma agenda mu gihugu ca Italy, none indirimbo azana ziri hehe? None indirimbo azana ziri hehe? Bantu b'Imana hakuna. Mr King Satbi arafise collabo ameze neza, none collabo akora hanze y'igihugu ziri hehe? Shida sana. Urumva rero Natacha tumuha amateka. Ilevre arafise amafaranga arakoresha, kandi ayo mafaranga afise ayashira mu muziki bigashimishwa. Big up cyane Natacha Burundi, kubona neza uguma userukira igihugu cy'u Burundi ukora na collabo. Ico umenya coco Kidumo amaze imyaka ingahe aba mu gihugu ca Kenya. Collabo akorana n'abaririmbyi bo hanze, abaririmbyi b'Abakenya ni zingahe? Muzibona zingahe? Ariko Natacha ari mu Burundi agahaguruka akagenda. Félicitations sana Natacha, big up sana kubwanje Mr Sule S Ndimu, ndagushimire sana. Ayo n'amateka ya Natacha Burundi.